الكتاب من النظر فيما يجري على الجوارح من العبادات والعادات وهو العلم الظاهر. ووعدنا أن نشرح في الشطر الثاني ما يجري على القلوب من الصفات المهلكات والمنجيات وهو العلم الباطن. فلا بد أن نقدم عليه كتابين: كتاب في شرح عجائب صفات القلب وأخلاقه، وكتاب في كيفية رياضة القلب وتهذيب أخلاقه. ثم نندفع بعد ذلك في تفصيل المهلكات والمنجيات. فلنذكر الآن من شرح عجائب القلب بطريق ضرب الأمثال ما يقربه من الأفهام، فإن التصريح بعجائبه وأسراره الداخلة في جملة عالم الملكوت مما يكل عن دركه أكثر الأفهام، والله أعلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Sesungguhnya orang yang memperhatikan keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang mendengarkan sifat-sifat beliau, akhlak beliau, adat beliau, kecerdasan beliau, maka akan mengetahui bahwa tidak ada yang lebih hebat daripada beliau sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada keraguan lagi bahwa itu semuanya adalah bukan karena usaha beliau. Karena beliau hidup dalam keadaan yatim, miskin dan tidak pernah belajar dengan seorang pun. Dia adalah mendapatkan pendidikan samawi. Dia langsung dididik oleh Tuhannya, dikontrol oleh Tuhannya. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Tidak ada terbayangkan atau tergambarkan bahwa beliau adalah seorang pendusta dan penipu. Beliau sallallahu alaihi wasallam diyakini bahkan oleh musuh-musuh beliau adalah orang yang paling amanat dan jujur. Sehingga ketika ada seorang Arabi yang dia tadi itu betul-betul kosong daripada keilmuan, ketika melihat beliau sambil menyatakan wallahi ma hadza wajh kadzab, demi Allah wajah ini adalah bukan wajah pembohong. Dari wajah beliau orang sudah mengenal bahwa beliau adalah orang yang jujur. Ya, memang ada beberapa orang yang sudah dibutakan mata hatinya oleh Allah sehingga tidak menampak, dia tidak bisa melihat kebenaran yang nyata, buta hatinya, gelap hatinya, sehingga kadang-kadang mengakui kebesaran beliau tapi mengkufuri kebenaran beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, beliau seorang ummi yang belum pernah belajar. Beliau tidak pernah membaca satu kitab pun. Beliau tidak pernah menulis satu huruf pun. Begitulah keadaan beliau, hidup dalam keadaan miskin, dalam pangkuan paman beliau Abu Thalib. Tetapi bagaimana? Tanpa membaca satu kitab pun, tanpa menulis satu kalimat pun, tapi memiliki ilmu yang sangat tinggi sampai ilmu ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Dan tidaklah itu semuanya dari kalangan beliau, tapi memang dari wahyu dari Tuhannya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sebenarnya dengan memperhatikan itu aja sudah cukup akan kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafaka bil ilmi, kafaka bil ilmi mu'jizatan fi kafaka bil
kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati bitta'u wat taqdimi fil yutumi. Cukup sebetulnya dari seorang yang ummi mempunyai ilmu yang luas, dari seorang yatim yang tidak terdidik oleh siapapun bisa mempunyai ilmu yang begitu hebat, akhlak yang begitu hebat. Cukup sebagai mukjizat itu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi didukung dengan mukjizat-mukjizat yang lainnya sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali mukjizat beliau sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat yang nampak pada tangan beliau. Bagaimana dengan tangan beliau, bulan yang begitu jauh dari kita menjadi terpecah menjadi dua dengan gerakan tangan beliau sallallahu alaihi wasallam, dan itu disaksikan oleh orang Quraisy. Disaksikan oleh orang-orang Quraisy. Kemudian dari tangan beliau bagaimana beliau memberikan makan kepada banyak orang. Itu terjadi bukan satu kali, pernah terjadi ada di tempat Jabir, pernah terjadi ada di tempat Abi Talha, pernah juga ada di Yaumul Khandaq. Bahkan beliau dengan tangan beliau makanan yang sedikit bisa memberikan makan 80 orang lebih, padahal ukuran gandumnya cuma 4 mud, tapi dengan tangan beliau berkah sehingga bisa memberikan makan segitu banyak orang, puluhan orang. Naam. Begitulah juga ya yang terjadi ada di pasukan Al-Jaysh dengan beberapa kurma yang diberikan oleh bintu Bashir, maka semua pasukan bisa merasakan kurma tadi itu dan merasa kenyang dengan makan kurma yang dari tangan beliau sallallahu alaihi wasallam. Dari tangan beliau juga mengeluarkan cucuran air yang sehingga seluruh pasukannya yang dalam keadaan kehausan bisa minum, bisa berwudu, padahal dituangkan dalam wadah yang cukup kecil bisa memberikan minum begitu banyak, bahkan untuk wudu, bahkan untuk minuman daripada binatang-binatang yang ada bersama mereka semuanya sallallahu alaihi wasallam. Kejadian itu juga terjadi pada perang Tabuk, tidak ada air sama sekali. Kemudian kejadian juga ada di Hudaybiyah, sumur yang dalam keadaan sudah mengering, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam minum memberikan berkah ada di situ, dan akhirnya bermuara dari sumur tadi itu air yang bisa memberikan minum sampai ribuan orang ada di sana. Bahkan dikatakan 1.500 orang sallallahu alaihi wasallam, padahal tidak ada air ada di dalamnya. Kenapa? Berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Dari tangan beliau sallallahu alaihi wasallam pernah mengambil turab, tanah. Kemudian ketika dalam satu peperangan beliau melemparkan tanah tadi itu, mata orang musyrikin kafir saat itu, orang-orang musyrik dalam keadaan tidak melihat, dalam keadaan dia terkena tanah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dalam keadaan dia akhirnya tidak berdaya dan akhirnya terkalahkan. Itulah yang difirmankan oleh Allah Taala, wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Bukan ketika kamu melemparkan wahai Muhammad itu yang menyebabkan, tapi Allah yang membutakan mereka, yang menyerang mereka, sehingga ketika cukup Nabi melemparkan begini, semua dalam keadaan tidak melihat dan akhirnya mereka tidak berdaya, terkalahkan sallallahu alaihi wasallam. Begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana dengan tangan beliau, yadau tadharu barakatuhu fil mata'imi wal
masyarib dari kedua tangan Nabi, nampak sekali berkah-berkah dalam makanan, dalam minuman sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana satu batang kayu yang biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam khutbah di atasnya, kemudian para sahabat melihat banyak yang masuk Islam membuatkan beliau mimbar khusus. Akhirnya terdengarkan oleh para sahabat yang ada di sekitarnya tangisan itu kayu seperti anak unta yang lagi tidak mendapatkan ibunya, menjerit-jerit begitu. Sampai akhirnya dengan tangan beliau meredahkan tangisan itu kayu sambil menyatakan kayu itu akan bersama beliau sampai ada di surga Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga bagaimana An-Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala tentang masa depan. Karena itu kalau ada orang menyatakan la ya'lamul ghaiba illallah, itu enggak bisa diketahui oleh siapapun, keliru. La ya'lamul ghaiba illallah itu secara mutlak, tetapi ada yang ghaib yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi, bahkan kepada selain para anbiya. Wala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada mir rasul. Bukan secara mutlak tapi bi ta'limillah, iya, dengan Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan kabar yang ghaib. Ya, bagaimana meninggalnya Sayyidina Umar, dikatakan syahid, meninggalnya Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, bahkan Sayyidina Utsman itu tahu bahwa dirinya akan meninggal dengan sebab itu karena dikabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada malam meninggalnya Sayyidina Utsman bin Affan, beliau mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil menyatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam, engkau aku tunggu. Engkau aku tunggu. Akhirnya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu pakai celana. Sebelum pakai sarung pakai celana. Kemudian siap mempersiapkan diri dalam keadaan puasa untuk menjadi syahid. Untuk menjadi syahid, dan akhirnya meninggal beliau dalam keadaan berpuasa, sambil Nabi menyatakan engkau berbuka bersama aku ada di surga. Dan meninggallah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas gunung Uhud, di situ ada Sayyidina Abu Bakar didampingi oleh Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Gunung Uhud itu merasa senang karena di atasnya ada Nabi, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, goyang. Nabi SAW sambil menggerakkan kakinya ke bumi tadi itu menyatakan, uskun ya Uhud, uskun ya Uhud. Tenang Uhud, tenang Uhud. Fa inna fawqaka nabiyyun wa siddiqun wa syahidan. Di atas kamu sekarang ada seorang nabi, ada seorang siddiq, dan dua yang mati syahid, yaitu Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Zaman beliau masih saat itu, tapi beliau mengkabarkan akan mati syahid Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Begitulah juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Bahkan Nabi SAW mengabarkan ada di mana itu tusukan yang akan dilontarkan oleh Abdurrahman bin Muljam ketika membunuh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Begitu juga kepada Ammar, ya Ammar taqtuluhul fi'atul baghiyah. Si Ammar akan dibunuh oleh kelompok yang menentang imam yang adil. Ammar bin Yasir juga demikian. Dan begitu juga bagaimana Sayyidina Hasan, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan tahu, inna ibni hadha sidun wa la'allallah yuslihu baina fi'atain 'azimatain minal muslimin. Cucuku ini yang satu ini adalah seorang pemimpin yang akan bisa mendamaikan dua kelompok yang lagi bertikai di antara kaum muslimin. Itu semuanya adalah ikhbar, kabarkan tentang mughayyabat yang belum terjadi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mencium bibir Sayyidina Hasan, mencium leher Sayyidina Husain. Akhirnya yang dicium oleh Nabi bibir Sayyidina Hasan ternyata dibunuh karena diracun.
Kemudian Sayyidina Husain dicium lehernya, ternyata Sayyidina Husain dibunuh dengan dipenggal kepalanya. Itu semuanya adalah gambaran bagaimana Nabi SAW diberitahu tentang ilmu ghaib. Bahkan Nabi SAW pernah sambil menunjukkan tanah yang berdarah, tanahnya Sayyidina Husain, yaitu ada di Karbala. Sallallahu alaihi wasallam. Pernah Nabi SAW juga menggambarkan akan seseorang yang dia jihad fisabilillah, luar biasa jihadnya. Tapi Nabi SAW menyatakan min ahli nar, dia min ahli nar. Dia masuk neraka Allah. Ternyata setelah diteliti, orang tadi itu setelah kena panah atau kena tombak nggak kuat, untuk menahan sakitnya, dia tengkurap, dia masukkan tombaknya atau panahnya lagi itu untuk masuk kepada tubuhnya, akhirnya mati dalam keadaan bunuh diri. Dia di neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah memberi kabar Nabi SAW bukan karena mengetahui dengan sebelumnya atau mempelajari atau dengan ilmu nujum atau ilmu falak, ilmu bedek-bedekan atau yang lainnya, nggak ada sama sekali. Tapi itu bi'alamillah, itu dengan Allah memberikan ilmu kepada beliau. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullah 'alaika 'azima. Nabi SAW sebelum meninggalnya Aswad Al-Ansi Al-Kadzab, Nabi menyatakan sekarang Al-Ansi terbunuh ada di Yaman. Padahal saat itu belum ada medsos, belum ada HP atau yang lainnya. Tapi sallallahu alaihi wasallam memberikan tahu itu semuanya. Suraqah bin Malik juga dikatakan bahwa engkau akan mendapatkan 2 gelang daripada Raja Kisra. Akhirnya ketika ketika dibukanya, dijatuhkannya kerajaan Persia, maka benar Suraqah mendapatkan 2 gelang daripada Raja Kisra sallallahu alaihi wasallam. Begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan wahyu yang sangat banyak sekali. Pernah Nabi SAW juga duduk bersama para sahabat beliau sambil menyatakan ahadukum finnar darsuhu mithlu Uhud. Seorang di antara kamu aku melihat ada di neraka, giginya seperti gunung Uhud. Mati yang bersama Nabi saat itu kecuali satu, akhirnya murtad, mati dalam keadaan kafir. Murtad mati dalam keadaan kafir. Nabi menyatakan salah satu di antara kamu ada di neraka. Darsuhu finnar, naudzubillah min dzalik. Ada lagi Nabi menyatakan di antara mereka akhirukum mautan finnar, seorang yang terakhir mati di antara kamu di dalam api, beneran terbakar. Saudara, mati dia terbakar dalam api, mati terbakar maksudnya, mati terbakar. Masya Allah. Pernah Nabi juga didatangi seorang Arabi, pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan mau membuang hajat begitu, tidak ada sutroh, tidak ada yang untuk menutup beliau. Akhirnya 2 pohon kurma ditarik sama Nabi, yang satu sini, yang satu sini. Kemudian untuk menutupi beliau, setelah selesai disuruh ke sana, disuruh menjauh ke sana, disuruh menjauh ke yang lainnya. Itulah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhasil kalau diberitahukan itu semuanya akan panjang majlis ini, karena tidak ada yang bisa mengetahui kebesaran Nabi kecuali Allah Rabbul Alamin. Cuma kadang-kadang orang itu tidak masuk akal, itu tidak logis, itu hadisnya tidak mutawatir, itu tidak sahih, itu tidak ini loh. Inti ini akan mencari bukti sesuatu yang nyata. Enggak perlu inti cari hadis itu mutawatir atau kuat atau apa dulu. Sosok seperti Nabi Muhammad lebih daripada itu bisa. Kenapa? Karena beliau adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin.
Untuk apa Anda terlalu sibuk mencari itu semuanya? Sama dengan misalnya keilmuan Imam Syafi'i. Ente mencari bukti apa? Cari riwayat apa ente? Udah jelas. Hah? Syaja'atu Ali, keberanian Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Enggak perlu cari bukti, ada videonya. Ada itu, ada ini loh. Ini kan bodoh ini orang ini. Sibuk untuk mencari bukti padahal udah jelas, sudah dikenal. Kurang mutawatir itu, kabar yang begitu luas. Karena itu kadang-kadang orang menyatakan di Quran nggak ada, di hadis sahih nggak ada loh. Quran sudah jelas, kita pasti yakini. Hadis sahih itu sudah jelas, tapi jangan kamu saksi-saksi umat ini yang sudah menyatakan kebenaran itu, jangan kamu abaikan. Nah, itu nggak benar. Itu nggak benar. Karena itu sangat bodoh sekali kalau ada orang yang meragukan akan kebesaran Nabi Muhammad SAW, akan mukjizat beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan ketahuilah bahwa tidak ada yang lebih sempurna daripada beliau. Tidak ada yang lebih hebat daripada beliau sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dinisbatkan kepada Nabi daripada kebesaran, sesungguhnya itu tidak lebih besar daripada pangkat beliau, derajat beliau. Nabi lebih daripada itu, kecuali salah benar kalau kamu tadi itu Nabi kamu anggap sebagai Tuhan atau anak Tuhan, sebagaimana orang Nasara menganggap dan meyakini Nabi Isa alaihissalam. Da'madda'un Nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila qadrihi ma syi'ta min azami. Karena itu Nabi SAW adalah merupakan tolak ukur daripada iman kita kepada Allah, cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikatakan Nabi itu mahallut tajalli, mahallut tajallillah Subhanahu wa ta'ala. Anda enggak perlu ngelihat matahari, Anda enggak mampu ke matahari, tapi dengan sinarnya matahari sudah Anda yakin ini adalah terangnya matahari. Ini adalah terangnya matahari. Kenapa? Sinarnya matahari adalah sebagai bukti bagaimana kekuatan sinar matahari. Enggak perlu Anda harus melihat mataharinya, enggak perlu, karena Anda enggak mampu ke sana. Begitu juga keindahan Allah, kebesaran Allah, Anda akan langsung ke sana nggak akan bisa, saudara. Tapi dengan melihat Nabi Muhammad, Anda akan mengetahui bagaimana kebesaran Tuhan Anda. Dengan kesempurnaan Nabi Muhammad, Anda akan bisa mengetahui kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu mahallut tajalli. Itu mahallut tajalli. Karena itu yang kenal dengan Nabi itu berarti kenal dengan Allah. Yang taat dengan Nabi itu adalah taat kepada Allah. Yang dekat dengan Nabi itu adalah dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu adalah mahallut tajalli. Ya, mudah-mudahan insyaallah kita menjadi orang beruntung, bisa kenal dengan Nabi, dekat dengan Nabi. Amin ya rabbal alamin. Hadil qasidah. Barakallahu. Ya Rasulullah ya ahlal wafa ya azim al-khulq ya bahr as-safa anta ba'da Allah ni'mal murtaja واللجاء يا مجتبى يا مصطفى يا ختام الرسل يا خير الورى يا سريع الغوث أدرك من هفى عبدك الجاني الذي زلته أوقعته في صدود وجفا ورمته في بحار من أسى موجها من كل وجه قطفا فأتاكم هاربا من ذنبه
ومن الدهر الذي قد أجحفا وزمان عكست أحواله صار فيه الوجه في حد القفا ومن الكرب الذي أودى به ومن الغم الذي قد ألحفا وفتون وشجون ما لها كاشف إلا اعتناكم وكفى فأغثني بغياث عاجل وافتقدني يا شريف الشرفاء وانتقذني وتداركني وكن لي معينا يا إمام الحنفاء واحمني من كل ما أحذره في معاش ومعاد أزفا واسأل الرحمن لي في حاجتي التي في النفس منها كلفا أنت باب الله نال المرتجى والأمان من عليه وقفا أنت حبل الله من أمسكه فاز بالخير وبالعهد وفا يا رسول الله يا شمس الهدى كل ضر بكم قد كشفا يا رسول الله يا بحر الندى كل جود منكم قد عرفا يا رسول الله إن الجدب والقحط والبأساء في الأرض طفا يا رسول الله قد أودى الغلا بالمساكين العفاة الضعفاء طحنتهم سنوات عجف صار فيها الكل منهم لي شفاء ودوا الأموال منهم والغنى بخلوا بخلا قبيحا متلفا لم يداهم بخلهم أن ينفقوا في سبيل الله معطي الخلفاء فبقي أهل الضرورات بها مثل حوت بحره قد نشفا والذي أوجب هذا كله أن كلا منهم قد أسرفا فاسأل العفو لهم يا سيدي ربك الرحمن أكرم من عفا وادعه أن ينزل الغيث لهم عمن ينسوا به ما سلفا فتشفع يا رسول الله في كشف هذا الكرب حتى يكشفا فلك القدر المعظم شأنه
ولك الجاه الفسيح الكنفاء رب لا طفنا بجاه المصطفى واسقنا الغيث فإنا ضعفاء قد عصينا ثم تبنا فقير وتقبل من جنى واعترفا وارفع القحط من الأرض مع الظلم والجور الذي قد كثفا وانصر الدين وأرشد أهله وولاة الأمر وفق للوفاء يا كريما يا جوادا ماجدا يا رحيما يا لطيف اللطفاء يا عليما يا حليما محسنا يا عطوفا عفو قد ألفا يا عظيم المن والإفضال والجود والعرف الذي قد وصفا وصلاة الله تغشى أحمدا من لنار الشرك والكفر طفا وسلام الله مع بركاته وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الأصحاب مع أتباعهم دائما ما برك نجد رفرفا وسرى منها نسيم طيب لعليل القلب أبرى وشفا وسرى منها نسيم طيب لعليل القلب أبرى وشفا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القدر أنثى وذكر ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. صلى الله على سيدنا رسول الله محمد عبد الله وعباد رسول الله وأزواج رسول الله وصحبه رسول الله والتابعين وتابعين من تبعهم بإحسان السادة العظم الفقر المقدم من ساداتنا على البغي محمد الرحمن السقاف بن السكران وابن عشر بن مولاء عبد الله رسول الأكبر محمد فخر الشيخ بن سالم علي بن سالم ربنا شاب القدي جيلاني بلا شهاده الرحمن محمد العشي يوسف بن عبد الحسن احمد بدأ أنفاس عمر بن عبد الرحمن عطس الشيخ علي بن عبد الله بارس شاذ الحداد وعلي بن محمد بن محمد أولياء وصلاح هذا البلدة خاصة ثم صاحب الحظ المقام الحبيب جعفر زيف السيد الورزي حسين مفرمة ومن حضر بهذا المجلس سابقا ولاحقا ومشرب الكرامة وشهد التوحيد وشرق والدينا والديكم ووالدنا ووالدكم ووالد المسلمين أن الله تغشى المغفرة وبركاتهم وأسرار من ورهم وأن الله يحببنا إلى حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ويحبب حزن محمد إلينا وجعلنا من المحبين له والمحبوب عنده يا رب العالمين وارزقنا مرافقته ورؤيته يقظة ونما يا رب العالمين ولا يفرق بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا في الوجه في الآخرة واجمعنا وإياه في وسر الجنان مع سلفنا الزيان يا رب العالمين وأن الله سبحانه يرزقنا وإياكم كامل المحبة والمتابعة له ظاهرا وباطنا وعلى الدنيا يكون صالحا ونستغفر الآباء وما نوى الصالحون من أصحاب الوقت ومزمة من رسالنا وإناهم قصدنا وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين آمين.